zomwe zili ku BICC kuli Longwe. Ayi sindizo guys online noka. Komano candidate wa GPP apita Muthalika akwembekezeka kuti azakhalepo ndaona ndithu kuyambira mamawa ali jijili limodzi ndi achipani cha GPP National Organizing Secretary Sameer Suleman kukonza ndithu malo amene akhalepo Muthalika. Panali ndithu mipando yomwe abungwe la MEG anayikapo kuti ma presidential candidates azifikirapo, koma taona mamawa kunali kusinthanso ngakhale mipando kusuma amakhalirayo fira ndetaona ndithu amasintha ngakhale mipando yomwe analankhulaponso mneneri wa MEG Asangwani Mwafuliro kuti ngati a protocol yazipani akufuna azichita zina ndi zina azichitanso konzati a MEG pa zomwe akufuna kuchitazo. Ndiye kukamba nkhani ya Ford kukamba nkhani ya chipani chimenechi cha Frank Mwenefumbo onse ali limodzi mkati mukuonesesa kuti akonza malo omwe atakhalepo apita Muthalika akafika pano. Iyayi galimoto zikufika pano anthu osiyanasiyana atsogoleri mwamva kuti chikuchitika nchiyani pano lero? Kukubwera munthu wamkulu amene wina aliyense mwana wobadwa kumene amamva unazoti kulipita Muthalika live video Banda munthu wamkulu kwambiri ndipo ine ndakhala kukusaka ninu mmapanga interview anthu koma mmafunsa mafunso unazoti mukuzoti chikulakwika ndicho pomwe chikhalire nicho mukudziwa nokha kuti uyu anapanga zinthu zabwino. Mise umalawi muno DPP mapanga zinthu nokha mukuziwa zakudya zimene soya pieces anthu timamenyanira na soya pieces weni soya pieces timamenyanira na mmisikamo. Mafuta opikira ine ndimapanga business yakanyenya mwanivesesa yetu mafuta opikira panopo 5 liters ili pa 31,500 kwacha kanyenya somba zenizeni za somba za mazizi mtengo wake 65,000 bikiri ya 5 liters ya pentichi zonsezo kuti upange ndrama imene kuona pamene pomwe kwa 90,000 nkhuni pamene sunalowesi flowers sunalowesi mchere sunalowesi sabola sunalowesi koma iwo uli ndi ana folo funa upange business oti ana akatani kodi akaje ndi kuti paipo zikuyenda anthu akukhulisa mimba zawo ndi anthu mukamaona unyinji wa anthu sikuti akusatira unazoti kapena kuti chani iyayi koma profesa Peter Muthalika iye samafuna zikhulisa mimba yake iyayi amafuna unazo kuti iyeyo anthu kunjako azidi azikhuta mwanivesesa ukamapanga chinthu uzithandiza anthu ena ake unazoti anthu awawa dzikoli latani kodi lapange zipowa zisidzidachuluke kumutuku iyayi ndiye sapota yetu ameneyo simunaona inu tikapita kumpira sapota tuzipanga zosiyana ndi mmene akuganizira munthu iyayi ozitakhala 10 komano iweyo uzizona zoti ine ndikusapota chakuti tayang'ana ndikumbuya mawu akuti cha usaope pamene pathera nzeru zako za mulungu zimayambira pati ife sitikuopa pamene pathera nzeru zathu za mulungu zikuyambira pati pamene pakuthera nzeru zathu za mulungu ziyambira pati ndipo inesu ndikutekeseka china cha Banda bomali lapita iyi tikuthokozeni kwambiri amenewo ndi ena mwa anthu amene timayankhula nawo. Kafe nakuona umayendayenda uli ndi latest kufusafusa basi poti zikatere mphekesera zimakhala kuti zikufika pamalo ndi nkhani zomwe zikumveka uku zikumveka kuti pali anthu atatu amene mphekesera ikumveka kuti anthu atatu akuti pala anthu sitinaone chifukwa anthu ena amene ndikumanena kuti alowa kale kuti mwina ena amaganizira koma afika kale pano okha ndiye kuti ndi George Chaponda alowa kale mkatimo amenewo ndiye komabe sitikudziwa poti ndinanenanso kale kuti zitha kutheka kuti running mate mwina walowa kale umu kapena ali naye ku nyumba. Mayina amene akumveka atatu ndi Bright Nsaka Jane Ansa ndi Rosa Mbilisi aja anali ku MRA aja ndi mayina atatu amene ndithu mphekesera ankati muzikungomveka koma anthu atatu amene sitinaone sanafike pamalo ano mwina tikaona ena akufika titha kumachotserapo komanso tithaso kupezekanso kuti tasidwaso mwadzidzidza tidzidzimutsa kupezeka zoti running mate tikunena kuti aya walowa kale nkati koteyo sangakhale running mate ali running mate ndithu koma mayina amene mphekesera zikumveka uko zimenezi zosatsimikizika koma mphekesera chabe zikungooneka kuti ati apita Muthalika atha kutola ndithu pa atatu amene wa Bright Nsaka Rosa Mbilizi komanso Jane Ansa koma ndifotokozenso pano kwa omwe akuonera kanema wa Times amene mukutitsatiraso pa tsamba lathu la mchezo pa Times Facebook yathu page imene Times 360 amenenso akumvera pa wireless ngati momwe wanenera Brian kuti ife a Times tatumizanso nthumwi zathu ku nyumba komwe kuli apita Muthalika
komwe kuli APM uko tatumizako sonthumwiza kameranso kumeneko kuli kamera kumeneko nje tizionetsanso ndithu kumeneko nde akangoti wina wake kaya kunama kuti afuna pusitse anthu koma amene atamwike mgalimoto kayakwera nawo mpanda denga amene atamwike mgalimoto kukwera naye limodzi kumabwera kumalo ano zimenezo ndithu kwa omwe akuonera pakanema aona ndithu komanso amene akumvera pawaire sititatambasulire bwinobwino koma mphekesera ndimeneyo ndithu Brian. We will be also live kunyumba kwa apita Mutharika ku area 10. Kafe Maulidi akuti wamvetsedwa kuti maina atatu this far: Rosa Mbilizi, Bright Msaka, komanso wina jamani ngoti Ajenans. Koda Ajenans ali nziko musina vota ali kwingati alipo padzata kuyimiranso MP ndamene kunali ngati mipungwepungweso konde achimulirenji kumeneko kuti ayimire MP ndi ndani koma zapezeka kuti chipani chakhala ngati chachita settle for Ajenans adzonzi adalowa UTM ndoti basi amenewo olendo uno tachotserapo koma ndithu mbiri imene mphekesera zomwe zikumveka Brian ndi zimenezo chimodzimodzi dzulo timangomva mphekesera dzulo mphekesera imene matipeza ndiyoti mayi Joyce Banda atenga akhumbo kachali mphekesera inamveka kwambiri pamalo ano kumapeto kwake kunasapezekadi kuti ndomwe atengedwa ndiye china chilichonse chitha kuchitika Brian kutha kupezeka kuti mwina adasankha patatu amenewa kapena mwina running mate alikale mchipinda mmenemo ife sitikudziwa dzina silinamveke ngati momwe amvekera atatu. Ndimafuna Henry Chulu angotionetsa mmene anthu akukhamukira. People are flocking kuchokera ku mbali ya Capital Hotel. Anthu ochuluka kwambiri akubwera pano. Ena azimayi ndi awa akuvina apa apita kuwasaka. Amayi chimwemwe chanu nchotani lero? Chimwemwe cha inetu ndi chachikulu kwambiri ndipo chosaneneka chifukwa ndi tsiku limene adadi amene kwayembekezera akubwera kudzasayina kuno ku BICC. Chifukwa chani mmakonda apita Mutharika? Apita Mutharika timakonda chifukwa chonena kuti munthu amene munali ulamuliro wawo panali zina zimene ifeyo zimatiphwekera kumbali ya chakudya kaya ngati ndalama mitengo ya zinthu ndiye chifukwa tikufunanso kuti apitirirenso apitawa 20 mpaka na 2030. Achabwino. Azimayi kuvina kusangala. Amayi mwachokera kuti? Ndachokera ku 23. Mwachokera ku 23? Yeah. Inu ndi DPP kapena afo? Ine DPP. Muyang'ane ukakuoneni. Okay, chabwino. Ndinu wa DPP kapena afo? Ine wa DPP. Oho. Yeah. Chimwemwe chanu nchotani lero? Chimwemwe changa nchachikulu pata adatera kubweranso kudzasayina malo ano. Kwambiri. Chabwino. Ulamuliro wa apita Mutharika ukhoza kuoneka bwanji kwa inu? Ulamuliro wa apita Mutharika ukhoza kutithandiza kutipulumutsa kwa ifeyo. Yeah. Tafutika nthawi yawo apita. Olowalowa. Tukumva kuwawa. Tukudya kamodzi. Kudyazo chinangwa sima sili kuiona. Mujeja? Tikudya chinangwa sima mtengo sikufikira bigiri ya chimanga 10,000. Kafe Maulidi. Lero ziliko Brian. Lero ziliko ndithu anthu ochuluka ndithu akuoneka kuti abwera pamalo pano kusangalala kudikira kuti apita Mutharika ndithu awalandire kusapereka zikalata zawo. Anthu ena mwina kunali kukayikakayika kunja kuti koma Mutharika satuma munthu kaperekera zikalata zimenezi koma atsimikiza ndithu kuchipani mneneri wawo Shadrack Namalomba kuti Mutharika akwera okha pamalo ano. There is a lot of excitement pamalo ano. Anthu amakonda kwambiri apita Mutharika. Brian chipani chilichonse pamakhala ndithu anthu amene ife anadadi ukapapa anadadi ndefewo Central John anachepa game yatani yakula kunoko Central John musamane dziko ndilanu dziko ndinodibibira anadadi lelo mabiyasisi lelo bavuta waka moto pangolini wadani wafika. Brian mwanga mwana mafotokoza kuti chipani china chilichonse chimakhala ndi anthu ndithu amene amachikonda chipanicho ndi mtima wonse. Anthu ena ake kuti sungapange shake ndiye zimenezo zimachitika inde kutionanso kuzipani zina zomwe zinafike pamalo ano
pamakhala ndithu anthu ena ake oti olowo munasalandira kena kalikonse koma akhalabe ndithu pamalowo kudikira mtsogoleri wawo. Ndiye pano pali ndithu anthu osiyanasiyana ena ndithu angobwera koma palinso anthu ena amene chipani cha DPP icho chili kumtima kwawo amachikonda ndipo mwina abwera pamalo ano kuti basi tikapereke support kwa president wathu. Ndipereke chitsanzo momwe ndimabwera malo ano Brian ndinakumana ndi azimayi ena kuti akwera njinga zakapalasa kuchoka mu Mtandire umu njinga zakapalasa kubwera pamalo ano pawo khosadikira galimoto kuti watenge kumeneko kusonyeza kuchikonda chipani. Ndiye zimachitika ndithu anthu ongokhala kuti chipani icho chili kumtima kwawo ndipo amachikonda. Zonsezi zikufikani kuchokera kuno ku BICC mu mzinda wa Lilongwe. Apita Mutharika akuyembekezeka kufika nthawi ina iliyonse pano. Nyimbo ndezikuphulika pano, nyimbo zikuphulika panja pano. Sendera Sisters siphwekesa naba nyimbo Sendera Sisters imayimba ndangobva kuti mpaka nenatulutsa abamu ari kukashuta ku times kuti dali ndi nzathu Jona pamkuku amakonda Sendera Sisters. Hayi koma azimayi amayimba nsanje tike apo amayimba azimayi ndi mpaka nokodzambula video abamu ati pa CD. Ayi tikupitiriza kucheza ndi anthu osiyanasiyana kumva ndemanga zawo. Ena somwe anthu amene abwera pano ndi awa tili live pa Times Television. Uniform imene inde itiso Dr. James Mpunga. Ndana me? Dr. James Mpunga. Oh, ndiakutame. Chimwemwe chanu nchotani lero kuti Apita Mutharika akudzapereka mapepa? Chimwemwe chathu nchoposa kwambiri. Ndipo sitimayembekezera kuti fika ngati tsiku la lero. Ndipo sitimayembekezera kuti asala masiku tikavoti. Kuti zikoli tisintha tiphule pa moto. Apita Mutharika akhoza kuwina? Ndipo Mutharika. Awina Apita Mutharika. Akuwina. Ndipo akuwina. Chifukwa chani? Zintchito zawo. Zintchito zawo. Okumbukira mavuto a anthu sogoleri yekhayo amene ali ndi masomphenya ku Malawi kuno. Mwini nyumba. Landlord wabwera. Landlord wafika. Timati landlord wafika pamalo pake. Landlord wabwera. Pangolini. Pangolini ndi ndani? ABM. Professor Apita Mutharika. Kutakhale pangolini. Chifukwa cha zimene adachita mbuyomu ali Malawi aliyense akudziwa zimene ABM adachita. Sinimagona ndi njala athu ayi. Lero ugona ndi njala atifu. M'midzimu mukapita anthu akulira. Anthu akulira m'midzimu. Pangolini wathu lero akubwera pano. Tufuna dziko la Malawi lidziwe za pangolini amene. ABM. Ndiye tufuna kuti ABM apitirize zimene ankapanga zija tichoke mu ukapolo. Tichoke mu ulombo. Anthu fe takhangati dziko lino silathu ya. Kukhangati kuti ife ndife alendo. Pamene kuno ndi kwathu. Kumavutika ife mukhala ngati alendo? Dwe bwanji. Mmene tuvutikiramu nanga si kwa weni wake kumadyetsa nthanga dzungu kulifuna. Ndi ifeyo tukhangati tili kwa weni wake. Chifukwa sili kudya zimene imene akudya. Koma mwalima nanga sikuti munthu uje ulime kodi na. Kwadi tili mabwanji wapanda Federeza wakwera mtengo. Kwadi anthu ali mabwanji. Anthu ali mabwanji Federeza wakwera mtengo. Sankanena kuti ali patsa Federeza wa 4,000 enkanthu. Lero akuti 1,000 lero ndi 140,000 kumidzi kuja angakwanitse wawa. Sakwanitsa iyi. Ndiye nkhani yake tu. Nditudi ndiye pano akuti ifeyo tizibereka bana kuti azilipatsa ndalamazo osapititsa kujeni ba ukagula Federeza ba kuti achepetse Federeza mtengo wake. Ndiye yake. Ayi ndathokoza. Ulamuliro wa Apita Mutharika atawina. Ungaoneke bwanji? Ukutokala wapambana chifukwa zambiri zisintha. Chifukwa ABM is an action man. ABM is an action man. He doesn't just talk. No, he doesn't just talk. No. He's an action man. Yes. Rubana. Aitathokoza kwambiri. Nzanga kafe Maulidi ndaona ali ndi akamulepo Kaluwa. Akaluwa. Mwabwera kuno zuri bwanji. Lero simasewerayi. That's why I've dressed so roughly.
because today is a D-Day. We don't want any childishness. Malawi Electoral Commission should be very careful because this is a day that Malawians, they want something meaningful for this country. Malawians, they want something tangible for this country. We don't want any rigging. If there will be rigging, there will be chaos in this country. Yes, he's definitely winning because we have seen the structures where Peter is leading. If they are going to mispronounce the outcome of the elections, there will be chaos in this country. Chokoza kwa basi hapa tichezeso nditu ndi Ashadrick na Malomba mneneri wa apita Mutharika komanso mneneri wa chipani chimenechi ana Malomba running mate walo wakale mkati mukapena tidikire kutabwera ndapita Mutharika sinuyo monga ine ndavala red ndikhabwa nji running red ndekuti sikala ya DPP sikala iya bali apo simona bali red apo apo simona red apo apita Mutharika anditengera pati nanga anditengera pati tiye ndidikireni mkatimu malawa kufuna adziwe kuti kodi running mate kukubveka tumphekesera ena ata Bright Saka Jane Answer Rosa Mbilizi zikuti bwanji ku DPP ku iniyo ndinu mneneri wa apita Mutharika zikuti bwanji tidikire kaye abwera atu pachamalengezi azalengezera momwemo ineyo panopa nkhani imene yandichepera sana kubendulire imene yandichepera loko ntakhala kundiudziwa mosinga ibendule ayi komataona galimoto zingapo pano zikumabwera ndi security detail yachabe kwa basi mwina tambe kuganizira anthu amene akubwera ndi security yachabe ina konse tadikire Professor Apita Mutharika akubwera posachedwa apa in the next 15 minutes akhala akufika pano by the end of 30 minutes tikamachoka pano tikatadziwa una kuti running mate ndi ndani unali mphekesera kunjako ena kuti ayi Mutharika atumiza munthu kasira zikalata akuti ayi sakupeza bwino sapita atumiza munthu akasire zikalata ino amene muli mneneri wawo zikumakhala bwanji kumeneko kuti mulandu wa munda tipakazengera pamunda pompo a professor akubwera akukapereka mapepala awo ndiye munthu wodwala amabwera nkudzapereka munthu wodwala kapena munthu woti sakupeza bwino amabwera nkudzapereka ayi anthu amene akunena zimene zija ndi anthu amene akuopa pangolini wathu Professor Apita Mutharika akuopa taona mwachita migwirizano ndi Ford komanso National Democratic Party tiyembekeze migwirizano ina kutsogoloku mukuchita zokambirana ndi ati anthu ambiri tikukambirana ndi anthu ambiri apa sinapita kukaponya voti itwa pozaponya voti pa 16 September ndi apa pali ulendo apapa ife tikufuna tauza Malawi aliyenseyo kaya magulu osiyanasiyana ngati ufuna kuti dziko lino tithane ndi mavuto amene wawo achakwera-bwerawa vawa mavuto to achakwera-bweretsa ngati ufuna kuti chotsa achakwera tithane ndi mavuto anjalawa tonse tibwere pamodzi ndi aliyenseyo ena akubwera ena ali koteroko abwere ndithu tigwire ntchito limodzi tipange alliance yaikulu yakuti kathane ndi mavuto amene Malawi akumana nawo mphekesera zinaso kuti mukambirana ndi UTM kukambirana ndi tidakambirana mabe mpaka napano usiku akuti munali meeting ndi UTM kukambirana ndi tidakambirana mabe mpaka napano tionano apa amene Professor Apita Mutharika akabwera kuti zikhala bwanji komanso ndanena kale kukambirana mpaka na pa 16 September tikhala tikukambirana chimene tikufuna ndi chakuti tikatumikire Amalawi tikathese mavuto amene ali pano anjalawa kusowa kwa ndalama ndi zoterozo ndiye pafunika aliyense tibwere naye pamodzi tikhaitose pamodzi apamaliza mukamaona kunjako zikuti bwanji apita wina ine mukuona bwa ine sinaone kodi munawafunsa zumvekazi zumveka ndafunsa akuti pa number 1 panopa ndikuyankhula pano akuti panopa number 1 Dr. Jane Answer number 2 yasinthanso khangati Alfred Gangata number 2 number 2 number kuli maina waja nani number 3 panopa about 2 minutes ago number 3 are Bright Saka and then you Bright Saka fika pa number 3 mine zumvekera iniyo mukamaenda mwendera mukapena mwamvera bwanji iya ina ngasidu ufunsa tikamaenda anthu akulankhula apanopa amene ali patsogolo nenero wa professor ndine akuti amene ali patsogolo nangosa ndifunsa ine bwana ingonenani takufusani ingowauza akuti amene ali patsogolo ndi Jane Answer paka dali pano koma zikanga lizuma sintha
ziumasintha nditi amwene ali chilungamo bibi agwa mabibi kwambiri inu musagwe simunabwere pano kusanu mabibi ife timanena zimene tikumva timanena zimene tikumva andi tikunena kuti it's not we cannot independently confirm that koma ndi zimene zikumveka inu mwambanje iyayi koma kuti apita auzanji sinangamalankhula ndiwo dikire kaye ndanena kuti nkhani ine yandichepera kuti nkhani njaikulu nkhani njaikulu iyi injofulika yekha atambasule thumba limene wabwera running mate yo kapena adakali ku area 10 ndiye mufuna kunditambasule running mate tikuyankhula pano ali muholomu kapena ali ku area 10 komanso mmene mwavalia inumu kodi aliyense tupano tosefa aliyense atokhala running mate zona tiye ndikhulupirira aliyense atokhala running mate pano pamene zilili pano ili funso lisimulithawa atuyu running mate ali mkatimu ali ku area 10 mutokhala inuyo ndati alithawa awolo tilimbane nawo sitakwanitsa chilungamo akuchidziwa koma akukonda kubisana malomo nanga sakutionera mwambo ndofunika kwambiri ndipo akhale pamenepo akhale nafe mpaka na profesa Arthur Peter akhala kubwera posachedwa apa akakhala so akulomo dzina la munthu amene akukhala running mate tikalimvera momwemo komanso anthu akhale ndi chikhulupiriro atipatsa munthu wakuti akathandizire profesa Arthur Peter osati azikasokoneza ayi sinofuna munthu osokoneza ayi koma munthu woti akatumikira Malawi timamva kuti mu malankhulana nda UTM akuti mpaka 3 koloko usiku wa lero akuti mwasiyana 3 koloko mwalepherana osati tione profesa Arthur Peter akabwera chifukwa tu ngati talepherana zooneka pomwepo ngati iye alitagwirizana can you confirm Suleman tabwera kuno nkhani njaikulu chifukwa nawo sanali ku meeting Suleman tabwera Suleman zikumveka kuti akuti mwasiyana 3 koloko nda UTM mwalepherana silingani kuti kulepherana koma you can confirm kuti mpaka 3 koloko mauno munanda UTM ndipo sitinathe yeah remember there's still a chance yokuti titatagwirizana okay so babwera pano kundifusa ine are you putting me nkhani ya 3 koloko simmayiyankha chifukwa chiyani inuyo awayankha kuti 3 koloko asali mu committee alliance mwina chifukwa cha amakhanga kuti amadikira feyo kuti ayankhire awa anali busy ku nyumba yachifumu mukuzwa ndi ku nyumba yachifumu ife ndiye tinali ku alliance iko sitinathane Brian tili ndi mpata be kuti tipange zimene Amalawi akufuna alliance and tikapempha be UTM kuti tiyeni tidakakambirana remember kuti ukusikutha kwa zonse munthu ukhoza panga withdraw ndikupanga support candidate amene mutagwirizana yes so sitinathane tidakakambirana UTM ndi abale athu you know UTM comes from DPP ife tifuna abelere kuchisa agenda athu ndi imodzi chose MCP tipulumutsa Malawi and I'm sure kuti thinking yathu yatizunza inu simukuziwa Brian inu munali ku nyumba yachifumu muli kuti lero yakuzunzaniso tunanunso tosefe pano bali yesa ndi story yake apa ya MCP ndankhanza yakwera ntunda nkhani Suleman ndononga angochoka pa ngosokoneza koma anata na mavuto walinde siku yako ende zimene tokoza kwambiri ana malomba so simukunena kuti ndi ndani ayi ndinganene okay ulamuliro wapita Mutharika atawina pa 16 September udzaoneka bwanji udzakhala wabwino kwambiri ngati atawina akuwina osamayankhula osamabwera kwa ife matuza kuti ngati yani osamabwera kwa ife matuza kuti ngati fawawa achakwera apita kale ndipo tikuperekanso uthenga ayambe kupakira timapoto tawo tisapato tawo tizikwama tawo ambe kupakira ku State House nthawi yakwana kodi mamuna wanzako mpachulutu koma uyu mamuna uyu achakwera mamuna iya ndikufunsa dinu ndi mamuna nakamana kuti ayi mukadzabereka mwana ndzambasa 500,000 mamuna tipita palamulitsa tipita
ndikuona ngati a DPP wa timalizire pomwepa azipita ati palamulitsawo koma ndikufuna zabwino zonse mumatisangalatsa nthawi zonse mukakhala pamalo ngati pano imvani anthu akuti maganizo awo ali bwanji chachikulu ndikufunsa anthuwa ujenuyu amene wabwera pano 9 koloko iyi ndi 20 past osayidwa pakhala kubwera panopa akubwera umene kwadikira ndi pamwe mwina in the next 3 minutes akhala afika ndithu ayi tikufuna zabwino zonse kwambiri basi kungoyipa kuti bwino mukhoza kukhala muli inu mkatimu sunganenere zona zikomo anditudi Brian zokambirana za chipani cha DPP zokambirana za chipani cha DPP ndi UTM ndithu tinazimva kuti usiku onse wakhala ali mu meeting ndithu kukambirana. I think so amakambirana malo ake omwe ano namva ndithu kuti ndikuganiza choncho chifukwa atasiyana 3 o'clock nde kuyenera kuti kukambidwa ndithu zovuta kumeneko nanga mpaka nazokambirana kufika 3 o'clock mabanda kucha kuyenera ndithu kuti kuli nkhani za serious. Komanso apa chiyembekezo cha Malawi ndikufuna kudziwa kuti kodi lero apita Mutharika afike ndi ndani pa malo ano, kodi atenge ndani ngati running mate wawo pa chisankho chimenechi cha pa 16 September, chifukwa running mate amene atatenge lero apita Mutharika ndi amene afotokozere bwinobwino maka momwe mavoti apa 16 September atayendere. Pali chiyembekezo ndithu kuti running mate amene atamusankhe akhaleko ndithu ndi impact pa mavoti amene Amalawi akukaponya pa 16 September. Ndipo chiyembekezo cha Amalawi ndichoti adziwe kuti kodi munthu amene amusankhe ndi wa mu DPP momwemo kapena akuchoka ku chipani china poti pakukambidwa nkhani zokhudza ma alliance. Ndiye pamalo pano posachedwa apa mphindi zochepa zatsalazi anthu akuyembekeza ndithu kuti mtsogoleri wa chipani cha DPP